Pukana! Tara! Tēnā rā koutou e te iwi, nau mai ki tēnei wāhanga papai rawa atu, arā, ko Whītiki mai. I tēnei rā, kei te mau au i ēnei kākahu, ā, ātaahua. Nā te mea, he kaupapa tino papai rawa atu e haere ake nei. Pai mai au, whai mai au, titiro, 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 tara! I tēnei rā, kei te titiro tātou ki tēnei kaupapa tino pai rawa atu, arā, ko Mission Bay on Ice. Ko te tūmanako kei te mau ngā kairetireti i ētehi kaka ōrite nei ki ōku. Nō reira, kia titiro ake tātou. Kātahi anō au ka kōrero ki tētehi o ngā kaiako nei, ā, e ai ki a ia, me pēnei te āhua o ngā waewae. Pēnei, nā, kei te kite? Kātahi me hīkoi. Nā, kei te kite koutou, tino tohunga rawa atu au ki ēnei mahi mātaki tonu mai. E te iwi, ko Pou te hau. Ka mutu, kua mimiti te puna kōrero, hoi anō mehemea kei te pirangi koutou ki te kite atu i tēnei kaupapa, kei te whakatūria tēnei kaupapa ki ngā wāhi huri noa i te motu nō reira hono atu ki tēnei pae tukutuku, mā reira ka kite atu koe i te roanga atu o ngā kōrero. Hoi anō, hauri mauri, kua pau katoa taku hau, e, te tūmanako ka eke pea aku mahi ā kua tata nei, hoi anō, hei kona mai. Whew.